Der Fine R.I.P. Adventskalender. Schlechte Witze, arg gequält. Oh, Harry, hast du ein schönes altes Buch. Ja, Christoph. Lies uns etwas daraus hervor, bitte. Ich lese euch Zitate vor, die bestimmt Geschichte machen. Ich falle gerne mit der Tür ins Haus. Horst, 27, SEK-Einsatzleiter. Schöne Grüße an André. Juhu. Einen Dreier zu schieben ist schwerer als gedacht. Hakan, 25, hat vergessen zu tanken. Hat manche nicht verstanden. Erklär noch mal kurz, bitte. Später. So viel Zeit hämmer net. BMW, weißt? Dreier BMW. Halt Dreier BMW schiebe. Ist schwer, weißt? Hast du verstanden? www.palzrock.de.